Hey aula, welkom trigj to noch eene fresche Episode von de Pludastund. Un vondoag woa wie räden von wuarom spält sikj daut soo aules fangt aun schlajchta to woaren. Wuarom sent specifically, wan et kjemt to Software un Deel von de Products, waut wie soo sajen. Daut es YouTube, Facebook, Instagram. Jo. Is Instagram, daut fa mie es aul von woo daut, like, Instagram jlikj, but nu daut helt nich mea aun. Soo, fa waut wort Instagram aul jemoakt? Toom dee Bilda posting. Daut, de Idee wia, du kaust een eensjeljet Bilt posting. Aha. Un dan kjennen Menschen daut seenen, kjennen aun commenting. Daut wia soo eefach, nich? Du kjikjst, du hast diene Frind, du kaust seenen, wäm du west, wäm siene Bilda du west seenen. Du west nich, daut wia een Mensch, waut du kjanst, diene Frind. Soo, wan du en Instagram dan jinkst, du kaust een kjlien bät blädren un du kaust een poa Bilda seenen, kjrichst Status. Okay, weetst du, jo. Un dan foadich met de Sach, nich? Right. Soo, laat mol sajen, dien Frint es en Kanada un du best hia un jie haben beid een Profil opp Instagram un jie haben beid een poa Bilda bowen, well dan kaun jie seenen, waut de näakjste up to es veleicht. Jo. Un daut wia soo fein fa Menschen, waut de jlikje Bilda to moaken, nich? Daut es Right. Photographers. Daut es nich, waut et nu es, that's for sure. Daut es nich, waut et nu es. Soo, woo nant sikj daut, dän gaunzen Prozess von, okay, I guess, en Instagram, de Menschen, waut daut jemoakt haben, dee moaken daut fa eene Sort Menschen. Fa eene Sort Menschen, right. Un nu es et something gaunz waut aundret aus waut et aum Aunfank wia. Jo. Waut es daut, woo nant sikj daut? Soo, daut es een guy opp YouTube, waut ekj kjikj daut von dit, dee säd, dee nant daut the problem of the marginal user. Okay. Woo eene Company, dee moakt een Product fa eene Sort Menschen, un dee wellen mea Menschen doatoo kjrieen. Soo, wan wie mol sajen, Instagram specifically, dee moaken daut fa Menschen, waut de jlikje Bilda to moaken. Un dee wellen de Bilda sharing, nich? Daut es fa dee Sort Menschen, wia daut jemoakt. Oba nu wellen dee mea Menschen doatoo kjrieen, nu wellen dee daut aul doa nenn kjrieen. Soo, en kort jesajcht, nu wellen dee Menschen doa kjrieen, waut nich mol interessieet, Bilda to moaken onbedinjt. Jo. Oba waut äa Product wudden brucken. Jo. Soo, nu jeit de Fokus von dee Menschen, fa wäm dee daut jemoakt haud, dee waut daut jlikjen, to dee Menschen, waut doa nich mea werkjlich aun rom jeft. Daut es wuarom wie, daut es met jo, daut es een Slot Machine, Casino, aun dän Instagram nenn jeist, daut es von aules, un daut, wan du doa nenn jeist, du kaust nich rut, nich? Daut Yep, un daut stoakjste nu sent de Reels, nich? Jo. Un waut haben dee noch? Ekj jinkj latst en ons Business Profile nenn un doa wia een, well, dee haben Threads, ekj weet nich, waut daut es. Un dee haben nu noch een Dinkj, waut ekj jeseenen hab, waut du uk kaust, man, ekj hab vejäten, waut daut es. Oba anyway, doa sent een poa niee Dinja. Right. Un, jo, waut doa passieet es, es dee Menschen, waut doa aul bennen sent, dee weeten, dee woaren nich veloten. Waut ons nu noch fält, es dee Menschen, waut doa noch nich Instagram brucken. Waut kjenn wie doa noch beeden, daut dee noch nenn komen, right? Soo, wuarom veloten dee Menschen nich, waut doa aul bennen sent? Waut sent de äare Uasoaken, wuarom dee wudden bliewen? Daut es eene feine Froag, veleicht Aunjewanheit, nich? Ekj sach mie daut opp. Aus du mie daut Video schekjen deetst, mie interessieet daut fuaz soo. Un ekj sach mie daut een kjlien bät opp. Un foaken wia daut, jo, Aunjewanheit, wia eent von de Dinja. De aundre wia, dee feelen sikj tus met daut Software. Dee haben sikj doa nenn jelieet, woo daut to brucken. Un nu aunwanen un aundre, nä, daut wudd too väl kosten. Soo, dee bliewen bloos doa, wan nich mea aules soo. Jo. Soo, aus see daut wudden jlikjen. Right. Soo, de Company haft Fokus, dee jeit nu von dee Menschen, waut wie haben, daut dee wie dee wudden fein Service beeden. No, nu woa wie seenen, jo, just aus ekj säd. Bloos focusing on waut kjenn wie noch beeden, waut jan een Mensch noch nich haft, daut dee noch nenn kjemt, right? Un dit jeit nu nich bloos om Instagram. Daut es aulawäajen soo. Jieda Business kaun daut soo passieren. Soo, eemol sajen, em Gym wudd ekj nu, okay, ekj kaun Gym met Maschinen. Daut es fa de mieeschte Menschen sent Weightlifting. Jo. Ekj kaun een poa Classes. Doa komen waut Menschen uk aun, waut nich em Gym komen. Soo, doa hab ekj aul een bät mea Users jekjräajen. Oba eemol sajen, nu wudd ekj noch Childcare doatoo doonen, nu wudd ekj noch Therapy doatoo doonen, nu wudd ekj noch een Sauna doatoo doonen, un een Paddle Court, un een Swimming Pool. Bloos toom, daut du woascht noch mea Menschen kjrieen aus waut du hast. Right. Wäajen de Menschen, waut ekj nu aul bie hab, dee fält uk nich onbedinjt. Dee komen doa han, wäajen dee kjrieen hia waut dee fält. Jo. Daut kaun sennen, daut de een ooda aundre wudden jlikjen to consuming. Oba daut es bloos, du fangst aun, Dinja opp to stacken opp dien original product, waut fein wia, toom daut du mea Menschen nankjrichst, nä? Soo, dee waut daut hia bie nu jejlikjt han, dee experience woat ea. Schlajchta, jo. Denkjst, du woascht nich mea, du woascht kjeen Fokus mea jesat opp de Maschien opp unjahoolen ooda dän Main Gym bäta to moaken. Jo. Daut aule Fokus es aun de niee Dinja, waut wie wellen bieden. Es daut fein ooda schlajcht? Ekj wunda, kaust du een Argument moaken, daut daut bäta es? Well. Daut es, in miene Opinion, es daut schlajcht, daut es daut. Ekj saj daut krakjt soo aun. Oba ekj wunda, aus daut Business es, jo, fa daut Sense moakt. Oba miene Opinion es daut, wan du waut deist, du woascht daut sea fein doonen. Jo. Un de Menschen, waut doa hankomen, dee sellen doa bliewen, wan dee jlikjen daut. Un ekj sach mie daut nu, wuarom soo väl Companies daut doonen. Un ekj jleew, daut soo väl Companies han Investors, ooda Menschen, waut Jelt enstäakjen, toom de Company wausen. Soo, dee kjrieen sea väl Pressure von waust du, waust du, waust du, toom daut et opp Papia bäta lat. Jo. Right, wäajens waut, wie seenen daut, wan dee nu aul fa mearere Joa es, daut blift met je doonen, nich? Jo. Well, daut es eene Company, dee waust nich mea. Jo, ekj well nich Jelt enstäakjen. Jo. Soo, ekj kaun dee Sied vestonen. Ekj kaun vestonen, wuarom eenje Companies daut doonen, wäajen dee motten. Aundasch dan wudden äare Investors veloten, see wudden twei gonen. Oba ekj fa mie perseenlich, mie lat soo, wan du de Jeläajenheit hast, daut nich to doonen, dan doo daut leewa nich. Doo leewa dien Product, waut wia dien original idea, moak daut bäta un bäta fa de Menschen, waut daut brucken, daut daut bäta un bäta woat. Right. Oba of course, I mean, wan du bloos kjikjst no mea un mea vedeenen, well, dan moakt daut probably nich soo väl Senn. Jo. Wan je mea Menschen du nankjrichst, eenje woaren veloten, oba je mea Menschen du nankjrichst, uk wan dee weinja tolen, du moakst probably mea. Jo. So, I guess daut es een Fight tweschen, jo, well, es quantity versus quality, nä? Es een aundret Example, waut ekj soo denkj, es wan wie ons näakjste live theater show wellen, de temptation es mea Sitten, mea Menschen, mea Tickets vekjeepen, right? Oba doa sent fuaz een poa Dinja, waut daut ea moaken deit. Daut de Lied aum Spikja sent, daut dee lenja, de food lines woaren lenja, daut felt sikj de volla, like, daut deit aules ea moaken. De parking. De parking es uk frustrating. Jo. Daut eensje, waut daut bäta moaken deit, es mea Vedeenst. Yep. Daut es de, waut daut Dinkj, waut daut driewen woat. Jo. Oba ekj wunda, aus du opp de Lenj nich wurscht bäta doonen met, krakjt daut Jäajendeel doonen. Opp de Lenj, nich fuaz. Oba opp de Lenj Menschen wudden sajen, dit es een amazing experience. Un dee wudden froagen, wanea hast du de näakjste Show? Vekjeep mie nu aul Tickets, wan ekj weet, doa woaren bloos soo un soo väl Sitten sennen, ekj well doabie sennen. So, du kaust dien Pries opp Stool väl hecha schuwen. Un Menschen wudden probably wellich sennen to tolen, wäajen de experience, waut see doa haben. Right. Ekj wunda, jeit daut doa noch aun daut, waut like, daut de quality fangt aun mea un mea Wieet to kjrieen? Ekj jleew jo. Denkjst, daut veschwinjt soo sea? Daut Product, dee sent aula soo sea billich jemoakt. Wan du dan wua een Product finjst, waut sea dia es, oba du weetst, daut es sea fein. Du woascht doafäa tolen. Jo. Denkjst, daut von aules es nu äwa jenuach Spezi meist. Uff. Un daut likjt sikj meist aula, nä? Jo. Well, wie haben een bät mol sajen Software. Daut wia krakjt opp een Video, waut du mie schekjen deetst, dän Example, waut du jeef wia, doa wia Amazon, doa wia Instagram, doa wia, waut wia noch, Facebook. Daut likjt nu aula TikTok, wuarom? Well, TikTok wia soo schentlich soo successful met dän Platform, waut see muaken. Jo. So de aundre dochten, okay, wie motten daut uk doonen. Well, nu hab wie YouTube Shorts, nu hab wie Instagram Reels, nu hab wie, daut es aul daut selwje, bloos veschiedne Platforms. Un dan, mie spelt soo, WhatsApp woat uk boolt bat doa sennen. Wie kjrieen nu aul Ads opp WhatsApp. Hast du daut uk aul jeseenen? Jo, jo, daut. Miene Fru sach daut jistren toom ieeschten Mol un daut, dee wia frustrated äwa dee Sach. Jo. I mean, man. Jo, daut es sea, daut es sea onjemaklich. Jo. Un daut aundre, okay, daut aundre Dinkj, wan wie nu wellen een bät, eemol een kjlien bät, waut saul ekj sajen, utscheiden äwa Trubbels met Software. Aulawäajen es nu AI bennen. Jieda Software, wua ekj, jieda Website, dee haben aula dee Stiernkjes doa, nä? Use our AI. De gaunze Software schauft sea prass. Like, daut es aula broken, nich? Oba de Focus es nu aula aun, woo wie sent, wie hia AI nich bieten. Un daut es soo frustrating. It's like, moak bloos dien Software goot, dan fält mie dien AI goanich. Daut spieet mie, daut es waut ekj mie daut spieren doo. Oba daut es jo krakjt trajcht waut du sajchst. Dee han, wesse Menschen han dee aul, oba dee kjikjen no de Menschen waut dee noch nich han. Jo. Un waut es nu de Hype? AI. Jo. Well, woo woa ekj de Menschen dan aunpullen? Jo, wan wie nich AI han, dan sent wie doot ooda soo. Jo, jo, helt nich mea aun. Ekj kaun nich aunfangen. Jo. Oba jo, trajcht waut du sajchst, jo, like daut, just wuarom daut dee emma, ekj jleew, emma bäta woat aunfangen uttokomen, rut to stonen mank diene Competition. Aus du jetzt denkjst, daut soo sea, aula soo, daut jeit aula eene Wajch. Jo. Doa fangen sikj aula aun to lekjen, daut es all about maximizing. Ekj jleew uk. Ekj jleew uk, du motst besa kloa sennen, waut diene Wuarom sent, ooda wuahan du west gonen met daut, nich? Jo. Ekj jleew, wan du kloa hast, mie lat daut belenjen, de Temptation woat fa jieda eenen komen. Uk bloos fa de marginal user. Jo. Daut es fa de Mensch, waut ekj noch nich jebenen hab, kjrie ekj dän hia noch nich. Jo. Wan ekj jleew, un ekj jleew, daut es normal, wan du eemol een bät Erfolg jehaut hast met something, dan grabbelst, okay, woo kaun ekj noch een bät mea? Woo kaun ekj noch de Menschen, waut veleicht mol nich hia wieren, woo kaun ekj dee hia noch too kjrieen? Un ekj jleew, daut es leicht nenn to faulen. Un daut Rad, nich? Woo kaun ekj? Jo. Un dan kjikjst du nich no de Menschen, waut daut jejlikjt haben, fa waut daut wia. Kjikjst bloos aun de Menschen, waut daut noch nich jlikjen, veleicht nich mol. Woo kaun ekj dee ankjrieen? Jo. Un dan du met daut die selfst daut vedemplen, nich? Jo. Oba dan es de Froag, jo, wua satst dien Ziel? Right. Daut es de Trubbel. Un wan du aunfangst, dan denkjst du soo, daut wan ekj bat doa kom, dan sie ekj wiet jekomen. Wan du eemol bat doa best, dan denkjst du, well, dit es noch nuscht. Right. Ekj wudd actually bat doa komen. Like, jo. Un en Enjlisch nanen see emma dän goalpost moven. Dän, jo, daut es dien Ziel. Dien Ziel, dee woat emma wieda jesat. Jo. Soo, de Froag es, wanea, wua saul daut Ziel sennen, daut du sajchst, well, waut wie nu haben, es goot. I guess, du hast, oba du, daut Dinkj es, du motst een Ziel haben. Jo. Daut es bloos, wua du daut saten deist, nä? Jo. Es dien Ziel mea, bäta un jrata, ooda, jo, wudd nich onbedinjt aule sennen. Es dien Ziel jrata un mea, ooda es dien Ziel bäta, nich? Daut es daut. Right, jo. Moven motst du, oba wuahan movest du, nä? Jo. Ekj fa mie lat soo quality aus een bätra Wajch to gonen. Un waut mie fascinating deed, wia, wan du doahan jeist, wua de marginal users sent, daut du sajchst, dan deist du daut vedemplen. Soo waut daut meent, daut es, de product woat never nich deepa entwekjelt. Un ekj jleew, daut es wua foaken innovation stopping deit, nich? Jo, daut es werkjlich, woo wudd ekj daut sajen? Waut ekj mie froagen deed es, waut wudd de product han kunt woaren, wan du wurscht bloos kjikjen opp de professionals, waut daut usen, brucken doonen, un wan du daut emma bäta moakst fa dee. Un ekj wunda mie, wan de jratste Prozent von companies wudden dän Wajch gonen, aus wie nich aul väl wieda wudden sennen met een Deel Dinja. Wäajen dee wudden soo väl pressure han von daut bäta moaken. Nich daut dolla popular moaken. Oba dee wudden daut bäta moaken, nich? Jo. Soo, woo väl wieda wua wie aul sennen met inventions, met, wan ekj fa dit saj, opp Plautdietsch, met, I don't know, Erfindungen. Jo, daut es, I mean, jo, ekj weet nich woo. Wan dien focus point wudd sennen aun woo kaun ekj dit bäta moaken? Jo. Woo kaun ekj dit stoakja moaken? Nich, woo kaun ekj mea Menschen hia nopp kjrieen? Jo. So, ekj wunda, woo väl wieda wie en jewesse areas wudden sennen, wan daut de focus wudd sennen. No, ekj stemm soo met, jo. Wäajen, doa sent twee Wäaj, woo ekj wudd, ooda waut mie hia biefelt, nich, es, un jeit dit doa noch aun. Wuarom sent, daut es eene Tiet dan, wua wie enorm sea aufhenjich aun daut, wie musten enorm sea mechanically engineering, daut es, wie hauden nich elektrische, nä? Right. Daut must enorm sea, met Trieven un aul soone Sachen aus daut. Jo. The moment daut wie een microchip hauden, right, daut aulawäajen een microchip bie dan. Weetst, daut es fa de engineers es daut tiemlich leichta. Du brukst nich schwoa jrabblen äwa woo woa ekj dit schaufen, daut daut woat velangen. Wan daut es nich mea, daut ieeschte waut woat utbrennen es daut elektrische, daut omtuschen, foadich met de Sach, nä? Un doaderch daut dan aul onse Foatieja sent somehow soo schwoa jemoakt om to schaufen, wäajens elektrisch es soo väl leichta aus mechanical. Un krakjt soo woat nu met AI. Dus AI moakt daut soo sea leicht Software to moaken, oba daut moakt daut meist onmäajlich, doa aun to schaufen onen AI. Dus AI, dee pralt de Code han, soo aus et jeit. Un du kaust kjeen Mensch actually, like, natieedlich met schaufen. Dan motst bloos wada AI brucken om daut fixen, right? Right. So, un nu sent wie aufhenjich aun aul dise AI companies. Un daut somehow woat schlajchta. Daut, wiels daut es leichta, dan brucken dee daut aula. Jo. So, ekj weet nich, waut daut es, waut daut Dinkj es, waut daut somehow, wie komen wieda, oba et woat schlajchta. Un I guess daut Dinkj, waut daut driewen deit, es jetzt veleicht de path of least resistance. Jo. Daut Wota schelt emma bie auf. Woo daut leichste kaun, du woat daut. Daut un, ekj jleew, een Dinkj es daut noch, wan wie nu no de groote companies kjikjen, es, waut es de Ziel? Un soo foaken es daut nich mea de Klienten, de end consumer. Soo foaken es daut de investors. Woo loten dee Nummasch opp Papia? Woo wie mea investors kjrieen, waut mea Jelt enstäakjen en miene company. Un dan jäw ekj nich soo väl aum Rom aun waut ekj rutjäw. Oba dit daut ekj mie uk mol nu studieren, de CEO krakjt soo goot. Instead of daut dee prooft to kjikjen, waut fält dän Klienten, dee kjikjt, waut fält de investors, toom daut ekj waut kaun en de company bennen bliewen, toom daut ekj waut diera betolt kjrie, daut ekj waut met een faten Paycheck no Hus kom, wan ekj ieescht eemol foadich sie met hia schaufen. Right. Un dan woat de quality soo schrakjlich soo schlajcht, wan de goal es hia soo, daut es nich doa, woo de wudd sellen sennen. Right. So, dan, jo, I guess, dan kjemt daut rauf nu, incentives, nich? Un incentives, daut es met Jesus, waut es daut? Een System haft emma een Dinkj, waut es daut hechste Goot, daut, or the highest good, like, von, waut drift aules? Jo. Waut drift die toom daut doonen, nich? Jo. Un wie läwen nu jetzt, well, wie läwen soo en eene Welt, de capitalist Welt, wua aules Profit, daut drift daut aula. Vedeenst. Jo. So, ekj weet nich mea, woo schauft daut Fabs en de Welt to moaken, wua quality, wua Dinja driewen, ooda? Soo, goode Froag. Ekj wunda aus Tofrädenheit wudd soo väl met daut to doonen haben. Wan wie aula een kjlien bät aula tofräd wudden met waut de Dinja sent. Ekj jleew, daut wudd bat doa komen, wua daut aula wudd sennen. Nich soo sea bloos Vedeenst, oba woo kaun ekj mien Bastet jäwen met waut ekj doo, nich? Jo, daut es, woo halpt dän Näakjsten daut daut gaunz mieeschte, wan ekj hia something doo? Jo. Ekj jleew, jo, daut fangt, no matter waut de Trubbel es, meist emma daut kjemt trigj bat eenem selfst, nä? Waut deist du? Wäajen aundret Wuat em Enjlisch es vote with your dollars. Wäajens, wua emma du Jelt hanjäwen deist, du best eent von 8 Billion Menschen. Okay, daut es noch eene Expression, nich? Daut eent es, ekj saj, or, waut kaun ekj doamet doonen, sent 8 Billion Menschen. Right. Right. So, jo, du motst eemol met die aunfangen un du auleen woascht nuscht changen, oba daut aules waut du kaust doonen. Right. Jo. Wan du best veauntwuatlich, waut du kjafst. Jo, wuafäa steit dien Jelt han? Jo. Un wan aule Menschen daut doonen, ooda mea Menschen daut aunfangen, dan mott eemol, de Dinja motten sikj endren. Dee woaren sikj endren. Jo. Jo. Plus, daut es dan noch wada de niee Trubbel. Weetst, ekj, hia es een sea fein Exempel von doa, nich? Daut es von, sent von ver de 2000s. Dan wia sea weinich Opsecht äwa, es Äten jesunt wia ooda nich, nich? Ekj hab jetzt soo billich jemoakt un es soo eefach un aules. Äten woat sea processed, sea onjesunt. Un opp eemol fangen Menschen aun to woaren, oh, wow, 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 dit es nich fein fa ons, wie wellen jesunt äten, nich? Waut doonen de Companies aula? Backen aula wäajen jesunt. Right? Aha. Like, wan du nu no Costco foascht, daut es aula health, daut es sea jesunt, nich? Right, aula organic, aula certified, ooda irjentwie, ooda irjentwoo. Jo, wan du unja de Dakj kjikjst, daut es noch meist daut selwje, daut es bloos nich, sitt daut aundasch. Jo. Daut es een Deel von de no sugar, han dee bloos daut replaced met aul daut aundre, waut Menschen nich aunweeten haben, right? Daut es Sweeteners, waut probably kjennen noch schlajchta sennen aus Zucka, oba daut es noch nich jenuach studieet. Jo. Oba dee han die aul Frieheit jejäft, daut en dien Äten nenn, right, to doonen, om daut du kaust vekjeepen, nich? Jo. So, jo, daut, de Trubbel licht jlikj noch emma nich. Daut es wie sajen, daut es waut wie wellen, dan jäwen dee ons daut, oba, jo, daut sitt bloos doa, daut es jlikj daut werkjliche Dinkj. Jo. But again, I guess, jo, like, daut kjemt waut trigj bie Jesus, du motst eemol bloos, kaust die bloos aun die selfst kjemmren. Waut doo ekj doamet un waut de äwaje Welt deit, du kaust bloos soo weinich met aunfangen. Jo. Oba ekj jleew, wan wie aule Punkten nu seenen doonen, ekj wudd doano emma fa quality gonen, nich? Doano emma fa, krakjt dan, wan du sajchst, daut woat un daut, krakjt dan, wan du nich soo väl Menschen en diene Company nenn kjrichst, ooda waut von die kjeepen doonen. Oba ekj jleew, aum Enj Dach, daut es werkjlich, woo doo ekj de Dinja, waut ekj doo. Jo. Daut es, feel ekj mie brow met waut ekj hia produced hab. Daut fa die wudd et sennen, veleicht Spus em Spikja. Feel ekj mie brow met dän Show, waut wie han kunt jäwen. Jo. Un fa mie wudd et sennen, feel ekj mie brow met dän Experience, waut ekj kaun Menschen jäwen, waut werkjlich serious sent äwa nom Gym foaren un jesunt woaren. Nich bloos, woo kaun ekj soo väl Menschen aus mäajlich hia nenn, om soo väl mea aus mäajlich. Jo. Oba ekj jleew, daut es een feina Punkt. Oba ekj jleew, doa komen emma Tieden, wua eena sikj selfst mott bräakjen, nich? Daut es, wua du fa selfst well gonen nu. Jo. Oh, ekj hab dit erreicht, well. Un foaken sitt eena jlikj dän long-term consequence, jo, waut daut kaun met sikj brinjen. Oba jo, wua es de Meddelsträakj, nich? Jo. Ooda wua es de Sträakj, wua eena saul de Lenj gonen met daut? Ekj, jo, ekj saj, bloos, wan eena bloos sikj eemol Tiet nemt un dan auntochecken, dan haft eena eejentlich aul bäta jedonen aus, oba es met Schilt. Oba dan noch, na, daut Läwen, daut es eemol oppjemoakt von schwoare Entscheidungen, dee mott eena. Jo. Daut kjemt eemol opp eenem. Oba mie lat dan noch soo, daut kjemt soo väl kjemt rauf nu. En de Wajch ne Tofrädenheit veleicht? Wan du tofräd best met Dinja, daut meent nich, daut du nu kjeene Ambition mea hast, ooda nich mea west. Oba ekj jleew, wan du tofräd best, dan latst du die nich driewen von dien Ego ooda von Greed. Woo es dee Greed sajen? Von, Wudd et dan Aufgonst? Nä, daut es jealous. Greed, daut es Man. Daut es daut, ekj well aules fa mie. Ekj well mea un mea, nich? Jo. Daut dan latst du die nich driewen von daut, dan, ekj jleew, dan moakst du jesundre Entscheidungen. Jo. Un trigj no waut du ieescht sädst, daut es, ekj jleew daut es soo powerful, wan wie kjikjen von wua kjeep wie, von wäm kjeep wie. Wäajen dee Companies unjastett wie, dee halpen wie wausen. Un soo, wan wie von hia something kjeepen, dan saj wie soo väl aus, jo, ekj jleich daut waut du hast, un ekj kjeep daut met mien Jelt, un ekj well daut du mea von daut moakst. Ekj jleew, wan wie werkjlich wudden oppaussen, dan wudden wie veleicht foaken nich Dinja kjeepen waut wie nich kjeepen. Ooda nich von doa, wua wie dee nich kjeepen doonen. Oba jo, ekj jleew, eena wudd kjennen soo väl mea vetalen von dit, wan eena ieescht een lifetime von experience haud, nich? Jo. Met eent ooda daut aundre. Jo, un ekj well nich sajen daut, jo. I'm sure doa sent Punkten waut wie, jo, waut kjikjen dan. Jo, oba näm mol ons Podcast, for example. Wua wurscht du jleewen, wurscht du wie mea Menschen aunkjrieen waut wie nu noch nich haben, ooda dee Menschen waut wie nu haben, daut veleicht een bätren experience jäwen? Okay, well, daut es eene sea feine Froag. Ooda veleicht enne Medd. Veleicht enne Medd, nich? Daut es wäajen, waut es, actually, okay, daut es, 'cause de Froag es, daut wie proowen met aulahaunt niee Videos moaken, nich? Daut es daut interessaunta, moaken bäta, daut es mea, more viral woaren. Waut emma nu enne Mood es? Jo. Ooda daut wie proowen doa veleicht waut wie soo jleewen, waut dee Toohiera waut wie haben, daut wie dee daut jäwen, waut dee, fa waut dee komen. Right. Un daut proowen enne Wajch een bät interessaunta to moaken, een bät bäta to moaken veleicht. Jo. Daut, I mean, daut, actually, wan du nu soo nadenkjst, daut es nich eene eefache Auntwuat, nich? No. Wan du kjemst aul wada, okay, nu hab wie 2000 Views jekjräajen. Hey, wie kjennen bie fief komen, nich? Oba jo, dee 5000 Views, sent daut werkjlich von Menschen, waut daut, waut wieetschazen, ooda es daut bloos een Hype, nich? Waut doa morjen wada fuat sent. Jo. Jo, ekj weet, somebody, dee säd eemol, dee säd daut es dit, wan du, daut es just dit specifically, wan du Dinja deist, dan moaken fa Menschen, daut es veleicht een Show ooda een Podcast, Leute, daut es daut, moak emma eent fa die, daut es dit waut ekj wudd jleichen to moaken. Un dan moak eent waut du weetst waut Menschen woat interessieren. Okay. Daut es wada eent fa die un eent fa die, nich? Wäajen, wan du nu bloos emma daut moaken waut du weetst waut Menschen woat interessieren, dan die woat daut boolt auntwuaden. Like, right, dit, like, ekj hab kjeen Drief mea dit to doonen. Wan du bloos daut Dinja waut die ankjren, daut es nich onbedinjt waut Menschen woat soo sea interessieren. Jo. Soo, daut, jo, daut mott dan uk wada dee een fine balance. Daut jleich ekj. Correct sennen, jo. Jo. No, that's interesting. Ekj woa nu, jleew ekj, kjennen wie väl dolla doaraun denkjen. Un waut ekj doo met dän Gym, for example, ooda? Jo. Oba ekj kaun noch een Example, wie doonen Hiesa buen, Casas Móviles. Un ons Motto es uk emma, wie wellen quality over quantity. Un doa kaun ekj aul von experience sajen daut de ieeschte poa Joa hab wie noch gestruggelt met Clients kjrieen. Wäajen wie wieren diera aus de Competition. Wäajen wie buden de Hiesa bäta. Un oba daut spätste, daut fangt sikj aun to dreien, wua Menschen ons han kjanen jelieet. Un dee komen trigj, wäajen nu weeten dee, okay, dit es daut wieet. Right. Soo, de Aunfank es sea väl schwanda jewast. Wäajen wie proowen nich aule Menschen nu tofräd to stalen. No, wie wisten bloos, wie wellen quality, wäajen wie weeten, doa sent Menschen, doa waut daut woaren jleichen. Jo. Oba veleicht nich soo väl. Oba dan woa ekj ieescht wada, daut felt sikj bäta, wan du weetst, du moakst something waut du werkjlich sea fein es un waut de Mensch werkjlich waut enjoyen kaun. Jo. Un just daut Dinkj waut du ver däm deist, es, du feelst die sea proud äwa. Jo. Daut, du feelst die goot äwa waut ekj doa hab kunt jäwen, right? Jo. I guess een bät soo wudd daut met june Show sennen, nich? Daut es, wan du soo un soo väl Menschen doa hast un du weetst, dee han aula een feine experience, well, soo fein aus mäajlich jehaut. De food lines wieren nich too lang, de parking wia pretty good, de environment doa bennen wia fein. Wan du soone frustrations eliminating deist, ekj jleew, du kaust die proud feelen met Menschen han een sea feine experience jehaut. Nich mediocre, daut es werkjlich, wie han aules nenjejäft waut wie kunnen un de Menschen, dee han uk aul daut rutjekjräajen, right, waut dee han sullt von daut. Jo. Un ekj jleew, daut jeft die de Jeläajenheit, die daut to fodren fa waut du deist. Wiels Menschen seenen dän Wieet en daut. Right. Ekj jleew, daut es enne Wajch een bät exclusive, nich? Eene Exclusivity. Jo. Daut spält sikj soo, okay, nich jieda Mensch kaun daut nu groot han, oba dee waut daut han, dee woaren uk doafäa tolen, wan dee weeten, daut daut wieet. Soo. Ekj jleew, daut es een feina Wajch, dit opptowrappen. Feina Wrap-up. Jo. Jo. Hopentlich kjenn jie waut metnämen fa waut emma jie schaufen ooda doonen en jun Auldach. Jo. Un jo, dan räd wie näakjste Wäakj wieda. Yes, sir.